Jrai New Free bơni abih bang ƀing ih ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai lĕ gơmơi kiăng ră ruai hăng tơlơi mơtă mơtăn hăng tơlơi truh rĭm pul djuai mơnuih ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ră anai lu tŭ lu kơ tơlơi rŭng ƀlơ̆ng bơngăt amăng tơlơi hơdip. Yua anŭn lĕ ta ƀai ƀuh ră anai ƀing ayŏng adơi tơña kơ gơmơi ră ruai tăp năng iâu rai kơ tơlơi gơmơi kâo gơmơi mơdah tơlơi rơlê lĕ kơ bruă, ñu iâu kơ tơlơi tôn giáo, laih dơ̆ng tơlơi nhân quyền, laih dơ̆ng vì công lý anŭn. Anŭn tơlơi công lý lĕ abih bang gơmơi kiăng tơlơi čun biă ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Gơmơi kăn ñik met wa anai tơlơi adih, ƀôdah mă bruă anai, mă bruă adih ôh, samơ̆ abih bang bruă brơi ta mă bruă brơi ñu djơ̆ hăng tơlơi phiăn, hăng tơlơi gêh gal kơ ta pô. Yua dah hơdip lăn anai ta ƀuh lu mơnuih kiăng arăng plư kơ ta đôč, Yuan pia anŭn lợi dụng đôč. Ta hơdip lăn anai. Tơdah ta ƀuh tơlơi arăng lợi dụng kơ ta anŭn, ƀu hmâo pha ria lơi mơ̆n. Ta pơdjai kơnung djuai ta pô ayŏng adơi met wa. Yua anŭn ră anai lu mơnuih hơnai ƀuh. Đa nao kơ nhân quyền, đa nao kơ tôn giáo, đa nao kơ đấu tranh, đa nao kơ tơlơi cung cấp thông tin, lu lu mơta yơh. Samơ̆ điểm chính ñu anai lĕ, phun akŏ ñu anai lĕ, Jrai anai lĕ, gơmơi kiăng ră ruai kơ tlâo kơtrĕč, brơi ta thâo ruah, mơ̆ng tlâo kơtrĕč anai. Tlâo kơtrĕč ơ hmâo lĕ mơ̆, ta lĕ, tơdah ta mơnuih rơngai lŏn čar ta laih. Djơ̆ sel đôč met wa. Samơ̆ ră anai ta hăng Yuan lĕ ñu pha ria ta hơtên tăm yơh, ñu ƀu djơ̆ ôh. Či ƀai lĕ ta ƀu djơ̆. Ta ƀu djơ̆ ôh Yuan lŏn ala ta pô. Ta khua ta ñu djai laih, kơnung djuai ta djai laih. Hma ta lĕ kiăng pơpha pĭt hăng ñu djơ̆ mơ̆n. Pơmô ča drơi kan ta wah. Samơ̆ ƀuh arăng ta krah lian hiư̆m pă, ta pơpha hĭ arăng tơm tư̆. Ñu găl ƀă tơ anŭn, ñu ƀu găl, anŭn arăng pia tơlơi công lý. Anŭn tơlơi công lý lĕ ih thâo laih, tơlơi công lý anŭn pơtô ñu ta rơngai, Yuan hăng ta anŭn rơngai laih. Ta rơkâo pơpha tơlơi tơm tư̆ mơ̆n. Ñu Yuan iâu, pơhiăp Yuan công bằng Jrai tơlơi tơm tư̆. Anŭn hăng tơlơi công lý anŭn. Ñu ƀu hmâo kah ƀu djai mơnuih ôh. Nao hăng tơlơi công lý anai, nao hăng tơlơi luật, hiến pháp anai, nao hăng tơlơi hrăm kơ tơlơi đấu tranh. Đấu tranh là gì? Đấu tranh để có sinh tồn anai yơh. Samơ̆ anai là đấu tranh cho quyền lợi người khác đôč kơ ƀuh anŭn met wa. Anŭn brơi ta tơpơñen. Anai ñu rĭm čar ta, ta ƀuh tơlơi anai samơ̆ ta ƀu thâo hiăp ôh, ta gơ̆t tơlơi ƀu huĭ, ƀu khĭn lĕ ôh, tơdah lĕ lĕ huĭ soh, huĭ arăng hil kơ ta. Samơ̆ tơlơi huĭ arăng hil kơ ta anai yơh. Mơdjai kơnung djuai met wa ta. Yua anŭn yơh ƀuôn sang. Yua anŭn tơlơi gơmơi ră ruai kơ tơlơi mrô sa, brơi ta thâo răng. Lŏn ala ta ƀu dưi pha kơ arăng. Ta ngă hlŭn tui Yuan, dăng Yuan ñu djơ̆, ñu rơkâo công lý. Ƀing Yuan, Yuan dăng Yuan ñu pô djơ̆ yơh. Ƀu yơh, yua ñu ƀu tơm tư̆ tơm đơr ôh, đa đuaĭ čar Mi, đa đuaĭ čar tih. Ñu đấu tranh lĕ kiăng vì công lý. Kiăng đòi đa nguyên đa đảng, tơ ñu, ƀu yơh. Kơ plih đảng đôč. Pơ tui ta hiư̆m pă ta. Ta hmâo pha răng, hmâo mơsĕ tơ ñu, ta lĕ pha răng tơ ñu. Ta lĕ mơnuih. Găp ñu ƀu ruă tŏ. Ta lĕ jing mơnuih kual hơjăn. Lŏn ala ta hmâo laih. Ta lĕ arăng tŭ xâm chiếm, xâm lược lŏn ala ta pô. Lĕ anŭn yơh ta tŭ mă bruă anai ayŏng adơi plơi pla. Ta anăm mĭn ôh ta lĕ ƀuh hmư̆ arăng nao công lý kâo nao tui lah. Hmư̆ arăng nao tôn giáo kâo tôn giáo tui lah. Tôn giáo lĕ ñu ƀu thâo ngă bruă đĭ čar ôh met wa. Tôn giáo lĕ ñu nao tơlơi pĭ păng. Cộng sản ñu gôp gôp tơ mơ̆. Anai yơh. Lĕ djăp čar ñu hmâo kah djuai mơnuih ôh. Tơlơi Công giáo anŭn. Pap ñu tôn giáo anŭn. Tôn giáo lĕ ñu nao amăng tơlơi bơngăt. Hlơi đaŏ, pô hlơi ngă tui, pô anŭn tlaih. Pơ ta anai hiư̆m pă, ta nao anai rơnŭk ta anai ta lĕ ta nao hăng tơlơi nhân quyền. Tui kâo pô, kâo ƀuh tơlơi nhân quyền. Nhân quyền là gì? Nhân quyền để đấu tranh để có sinh tồn. Nhân quyền không ai tước lấy quyền đấy. Tui ƀing Yuan ngă ta ñu tước pih ƀu yơh. Tuyên ngôn độc lập ñu mơ̆ răk mơ̆, ih ƀuh mơ̆, ủng hộ độc. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Không ai tước lấy quyền đấy. Samơ̆ ta đòi quyền đó là quyền lŏn ala ta pô anai, kiăng kual hơjăn quyền tự quyết. Ta ƀu kiăng pô hlơi kiăng kri ta pô. Yua ta lĕ sang anŏ ta pô, kơnung djuai ta pô, ơi yă ta pô ta hmâo laih. Pơ ơi yă ta pô, kơnung djuai ta pô hmâo hiư̆m pă lĕ brơi ƀing mơ̆ng Hà Nội anai wai lŏn ala ta djơ̆ mơ̆ hă. Anŭn ta ƀu chấp nhận ôh met wa. Tơlơi anŭn ta tŭm tah tơ anai tơlơi ră ruai kơ tơlơi nhân quyền anai. Pơ lĕ công lý, laih dơ̆ng tơlơi tôn giáo. Ñu pha ra ƀiă. Tui kơ mơ̆ lĕ lĕ. Công lý lĕ. ñu nao hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr năm pha mbĭt yơh, tơm gơnam mbĭt. Mơ̆ tui sa boh lŏn čar Việt Nam hŏ kiăng lĕ tơm tip tơm tư̆ năm yơh. Čơt rơi akan rơi phan tơm tư̆ mơ̆. Yua sa ñu hơpŏh sang leh, rơkâo kơ tơlơi công lý. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Pơ kơ tơlơi tôn giáo. Tôn giáo ih ƀuh anai. Ƀing ngă tơlơi ruă ruê tơlơi pơhiam. Leh dơ̆ng ƀing ngă kông lan, čar tih čar tih ñu hyu djăp anih. Cộng sản ñu nao, kơ Việt Nam ñu nao. Tăp năng ih dŏ tị nạn ñu tui rai ruă ruê tơlơi pơhiam. Ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ ñu ƀu thâo kah mơnuih ôh či. Giáo anai lĕ tơlơi đaŏ, ñu ƀu thâo kah mơnuih ôh. Yua kơ tơdah ih kah mơnuih lĕ jing ih soh mơ̆ng tơlơi phiăn. Anai yơh. Hmâo mơ̆ tơlơi đaŏ, yua hăng bruă kơđi čar ƀu djơ̆ lĕ hmâo hmâo. Samơ̆ tơlơi đaŏ anai lĕ hơdră mơ̆ng tơlơi kơđi čar rơnŭk hlâo dih, čar anai blah čar dih, yua tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ yua kơ tơlơi đaŏ mơ̆ tui ñu tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ anai, pô lŏn čar anai đaŏ kơ Ơi Adai. Hơ pô čar dih ñu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh, ñu đaŏ yang kơƀah ăn, ƀôdah đaŏ lŏn ala. Ơi Adai brơi tơlơi pơtui, ñu blah yơh. Ih lăng ñu đuaĭ dar, pơnư̆ Yêrikô, 77 tal, pơnư̆ Yêrikô glưh yơh. Anŭn lĕ ta lĕ abih bang bruă yua tơlơi čah pô čar ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ơi Adai nao prai yơh. Brơi ană čô Ơi Adai nao prai yơh. Yua anŭn hăng tơlơi prai gah tơlơi đaŏ anŭn, prai gah tơlơi yua hmâo đaŏ anŭn. Pơ anai ih ƀuh Việt Nam, arăng đaŏ ñu đaŏ mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Pơ ih kiăng yua tơlơi đaŏ anŭn kah kiăng pơtlưh ñu găl mơ̆n, ñu ƀu găl ôh. Ƀuh pơ ih nao tơlơi nhân quyền anai yơh. Tơlơi dân tộc tự quyết anai. Ta anai các loại dân tộc, dân tộc Kinh anai. Dân tộc Jring, Jrai, Đê, Bahnar, abih bang dân tộc sa đôč yơh. Samơ̆ ta lĕ đặc biệt ta dân tộc Kinh lĕ ñu phara hăng ta. Ta lĕ kiăng kơ quyền tự quyết ta pô. Tơlơi anŭn yơh kơ abih bang bruă hơdră, ih lăng. Tơdah ta lăng amăng hră tơlơi phŭn dơ̆ng, hlă tơlơi tơlơi kơ bruă phung djuai mơnuih, amăng tơlơi đaŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơtruh ră anai ta ƀuh. Yua kơ Ơi Adai brơi čar anai nao blah čar dih, čar dih blah čar dih. Yua čar ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh. Ñu đaŏ kơ yang mơkŏn. Ơi Adai lĕ brơi tơlơi dưi, tơlơi kơtang mơ̆ng ană mơnuih đaŏ, kơtang ten anai, đaŏ Ơi Adai phŭn anai lĕ. Nao ngă yơh. Leh dơ̆ng nao ngă kơ čar anai hiư̆m pă. Abih bang dram gơnam ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi djă pia ƀôdah rông pơhơdip ñu djai djai leh rơnŭk đưm dih, đưm, đưm kơ ta đưm dih. Rơnŭk anŭn mơ̆n pă. Anŭn tơlơi kơ blah ngă hăng tơlơi ƀing ƀu thâo krăn đaŏ Ơi Adai. Hơnai cộng sản hơnai ƀuh, hơnai ană ƀôn sang đaŏ lu mă. Đaŏ mơ̆n, leh dơ̆ng hăng tơlơi tăp năng hmâo mơ̆n tơlơi ngă tui ngă hiam lu mơ̆n. Tơdah ih yua tơlơi đaŏ ih kiăng nao glưh ñu tui mơ̆n ih ƀu tui. Ƀuh lĕ ih nao hăng tơlơi nhân quyền ră anai. Mrô sa ih kơnang Ơi Adai brơi tơlơi dưi tơlơi thâo. Yua dah kual hơjăn ta hmâo leh. Anŭn yơh čim brĭm hmâo hruh mơjao hmâo amăng hiư̆m pă ta pô lĕ ta hmâo mơnuih hmâo lŏn ala. Lŏn ala ta hmâo hiư̆m pă brơi ƀing phung roh nao wơ̆t lĕ. Anŭn yơh rơbet ƀai khŏm đŭn ah. Bơni ta ƀă anih nao ƀă blai kơ mơi tơlơi čun biă kơ tơlơi yơh tơlơi Jrai New Free. Mơtă mơtăn. Yua dah mơi pơhiăp kơ lĕ anai tơm brơi mơi ruai ruai lĕ mơ̆ mĕt wa ah. Ta kâo khăp pap abih bang tơ ih. Mơi ruai leh kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi nhân quyền, tôn giáo, công lý. Anŭn hơnai hrơi anai lĕ hmâo ƀing mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta iâu tơña rai kơ mơi. Yua hiư̆m pă ta đấu tranh kơ tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi gêh găl anai. Anŭn kâo tơlơi čun pơklă đah. Tui tơ ih sem lăng ih pơmĭn lăng tơm mơ̆ tơlơi mơi pơhiăp anai, ƀôdah găl hă, ƀôdah ka ƀu găl, rơkâo tơ ih bình luận gŭ. Anŭn tơlơi công lý, tơlơi tơm tư̆ jing. Tui ñu, drơi akan kơ pha mbĭt mơ̆n. Pơ ta hơnai lŏn ala ta ƀu hmâo ôh. Ñu sua mơ̆ abih ñu kiăng pha ta pha ñu, ñu brơi mơ̆ ñu brơi ôh. Ƀuh pơ ih nao tơlơi nhân quyền anai kah. Nao tuyên ngôn độc lập anai kah ñu djơ̆ hăng tơlơi găl, hăng tơlơi phiăn. Ană kual hơjăn ta pô mĕt wa ah. Yua dah nhân quyền tôn giáo ta nao mă mơ̆ng công lý sui lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai mơ̆ng đưm tơlơi. Ka ƀu thâo jing yua kơ tơ. Lu mơneč Yuan dŏ keo djai tơ Yuan, ñu prai tơ prai ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi leh, bơni ta ƀă anih pơplai.